20 сентября председатель Совета имамов Шамильского района Хасан Магомедов посетил село Голотль, где принял участие в пятничном богослужении. В своей проповеди богослов рассказал о важности соблюдения правил дорожного движения. Жакъа заманги бихьун, заманалъул лъугьа-бахъинги бихьун, гьаб жо нилъеда муфтияс, устарас тӀасан лъазабун, бегьулелъун батани гьаб жоялъул бице гӀадамазда, гьаб жоги гӀемерлъун буго абун, нилъеда гурхӀун, нилъеда абулеб буго гьаб жо. Гьаб жоялъул цо дагьаб нилъ цере балагье. Бицунелги балагье, гӀенеккаралги балагье, батӀалъи гьечӀо, цинги машина камурав чиги гьечӀо, кьоге бачине лъалареги, право гьечӀелги лъималазухъе машина кьоге. АскӀов вукӀун рекӀун живгун, гӀатӀида бакӀалдеги ун гьаве ругьун гьавулев ватанани, цинги хъамизе, гьанисеги гонять гьавизе лъималазухъе машинаби кьоге. Жинцагоги берцинго баче машина. Чиясде нус гьесизе хӀарам буго, хӀинкъизабизе хӀарам буго чи. Сигналалдалъун чи хӀинкъизабизе бегьуларо. КъургӀи гьечӀеб сигнал кьезе бегьуларо. Биччан музыкагун росу бакьулъи гӀадамал гьоркьоса гӀедиги рукӀуна. Гъодин бегьуларо жо. ХӀарамаб жо буго гӀадамасе мешать гьабизе, квалквал гьабизе, рахӀат хъвей гьабизе. Цинги машина унеб мехалъ машина биччан те, гӀадамал чӀунеб мехалъ гӀадамас биччан те, уступка гьабе, хӀайван чӀун хӀайван биччан те. Цинги гьагъадинал адабал нилъеца цӀунизе ккола, алжал. Нилъ бусурбаби ругелъулха.